Nggih, taler padudusan sami. Wusan punika durus ring luur utawi jeroan taler munggah pejati-pejati ring palinggih Ida Betara sami. Rauh ring Ida Betara Rare Angon. Nggih. Lejebos lantur wau ring upakara niki rauh peperanian nggih. Menika indik pamargi tunas titiang mangda keling. Saling lantur nggih. Usan upakara peperanian lantur lejebos ring uwalu. Sosok, sosok, sosok. Mangku, mangku. Ini lagi ngasap dong. Sana ya. Lalu jangan munggah dong. Jangan munggah pekaron ini. Yang cantik niki. Oh, cantik niki tuh. Dané jero mangku durus kita wangsa pada pahalé nggih. Ring upakara taler kita ring para pangubakti sami. Santukan jagi ngaédang ngilénang wewaluh. Durus sidang terakhir di sampun di sisi kami, bolak-balik. Belum pun. Gimana ini, Kyo? Dan sikap nih, Kak. Oh, iya. Niki cuma nih, niki. Nih, besikan, nih. Pun. Ini tulis.